Lamsogo haino haino jotono ani vlog o. Tabuk khe ang thangwi tongo, phungni mai twi chaya hwnwi tini khe kisa beraiya hwnwi. Jomoni oro berai tongwi hwnwi thangwi tongo. Hwnkhe nokni hoite vlog khaijak ang jao kha tei ko. Lama o phaiwi start wngwi tongo tabuk ani vlog. Hwnkhe norok puilani simi paithak jora tei ano logi rwi ani vlog nai tongdi. Jomono phone khlaimani se bo wngkha Letsomni bazar o sibo hwnkhe bo phai tongo hwnkhe hai hwnwi ang bo nokhor kha ta bo tini boro jani thango. Hwnkhe aro thangwi phaiya hwnwi kiphilwi se bo bazar o habwi tongwi pho. Hwnkhe tabuk se bazar ni kiphilwi tongo. Hwnkhe tak thangte thangte bo bai ang ek loge no kwlainai. Satung tungmani mare ekdom tabuk hai. O jeta watwi wai thangmani thanda bo ranbainani bagwi satung rwi tongkha ta. Yang khe le bo sini hwnwi sai phai tiro. Amchi se sini tiya ang se sawi ma tubu bono. Iko jang ni borai thai tongjago khana, o jaga barmasiya borai thai bisi tei chana muchungo. Barmasiya phuru hwnkhe o je burung burung somoyo kwbangma tong phuru hwnkhe le chana muchung tiya. Sok bai phiyokha tini teisa haino hai yang bo. Miya swrapsa haino phainai thangkha buphang baksa thwi tongbaikha. Boni bagwi watwi twi chomjakmani bagwi ta sok paikha. Sok pai tikha jomo nok bwskango, abo se jomo se sok paiya kha, ang se bini je swkang sok tong phai sio. Bo lai ang twi guri tubjago hwnkhe ang le shortcut lama twi phaio hwnkhe ba. Actually ang riksa kaya phai phano se wngkha mo, ang riksa kai phaijak hwnkhe boni je swkang sok tong phaikha tw. Tabuk khe oro bathagwi selerwi naisingwi ma tongkha ta bono. Bo sok painai khe hai phano hwnkhe bini swkang se sok pai rwkha hwnkhe bang twi tongkha ni bathak ma tongkha ta. Jomo sok paikha doga khulugwi tongo bo ani swkang swkang thangwi. Hwnkhe tabuk khe eko thanda khe sok pai tio kha ta bini oro. Hade pa camera khe tei colour naithok no ma bo oro joto ni borok kwrwi ko tala rwjakma. Tangnai kuno wngya. Nwng pura dati bachai de thangkha tini phungo. Koito bachai thang? Ang da. Aswk phungo ya. Koito office time o. Tabuk kai jomono oro phaiwi rest khai tongphaio. Fan rok sa sa choli tongo iko. Hwnkhe jomo kitam khai phunukgano nongno. Iko naibaidi bo khai mai mui songna nai tongo. Phungni mai chajak pho tabuk bazar ni phaiwi mamui songna nai tongpho, ang le mai chaya kintu koilam. Dipor mai chaya ang to. Hwnkhe phunukgano guys nokno bo tam tam bazar khai tukha. Iko muiya rok, moso rok, moso dam hin sai tongphaio bo ano, moso emni dam no. Hwnkhe obo khe tam bwlai se hinkha mo? Tam bwlai se. Mwkhwrwi. Mwkhwi dasbiya phu, mwkhwrwi rok hwn sai tongo ano. Hwnkhe yang khe to usundui, usundui kholtuk kha agwi paitwi phaikha bo, bo waisa borjing barjang khe chasinai bo abono. Ang khe chaimaya usundui no borsajago ani bukhuk rok. Hwnkhe yang mai box se rwkha. Hwnkhe bo khe yang mamui songna nai tongo, ang khe yango aram khe rogwi rest khai tongo. Hwnkhe taisa sarik wngkha hwnkhe chwng berai lainai, boro berai lainai saimaya ko nai tongdi norok chwng boro berai lai. Ayang jomo khe kosto kosto khai samung khai tongo, ang khe mwktwrwi phaimani. Ang khe mwktwrwi phaimani se marung suka non chakya bwle kwpal. Hwnkhe mwktwrwi se thusi paigra nang khai. Thudi, thudi. Tamjani aswk ako ang le mai chajak, ako jak thasing se phungni mai chao hwnkhe ba. Hwnkhe mwktwrwi phaima marung tongkha ta hwnkhe. Thwina gana thwi bachai malai norok bai. Thura thuka thuya sao nang nokno. Cha Sanja kaham dol rok, tabuk hwnkhe hor bo wngwi tongkha, 6:30 bajiwi tongkha, sanja wngkha ta. Hwnkhe chwng tabuk hwnkhe ready wnglaijak nokhornani, boro nokhorna nai hwnkhe chwng town rogo kisa berai lai hinwi uansugwi tongmani, rang rok kwrwi ba berai lai liya, hwnkhe tabuk khe bazar o thalai rinai chwng. Abhoynagar bridge thalainai hin tongo. Actual paijaknai kwrwi do sini khe kunu phano. Hwnkhe ang bo thangnai, Jomo bo thanai, hwnkhe sini dol tei khoroksa Sabitri ta bo phaijak parani, hwnkhe bobo bazar thalainai hinwi bo phaimani bagwi, hwnkhe tabuk chwng bazar thalainai, chwng to kunu paiya. Haiphano bono logi riwano ta, hwnkhe mungsa mungsa jodi nukha po hwnkhe ba paijagwi phano mano. Abo hai ta. Hwnkhe chwng nokhor lainai tongo. Nokhor laisinai tabuk khai. Phataro bo light bo kwrwi. Bai didi dati. Thaichung oro swi nukmani abo kaphik jaga no ulo khai. Ei nukha, light phaikha tabuk. Sabi phai tongkha, hwnkhe sabi no lam soklainai chwng, bo Jomo tala ri tongo ayango. Thalaisinai tabuk khai belai lerwi thangkha, sabi no naisingmang naisingmang. Ani mwkhang bo nukjakliya, but wngwi thangkha ang eko. Biko sa sabi biko. O ma sogwi tongkha tamsa mar hwno. Ang thangwi se yak tisajak tongnai liya sa bo bai. Phone bo khe kok khai. Chwngno pukhiri se guri tong saya diba. O, ang bo chwngno pukhiri chukke guri naituk tongkha ta. Suang khaka bo bo. Mobile bo recharge paijak, call bo khlai manja jaya bo chwngno par singwi thangkha. Chwng bo chalak satiro chwng bono. Pukhiri berai le tongo hwnwi hwnkhe bogo soi soi ni guri noi tongkha ta chwng naitugwi. Khaima singcha. Sindol Sabitri ramwi thangti kha pho. Sabi tamchai ramkha ano kisa bithi saga di keram ni bithi. Mairok jesa ya tong twrwng hwno nwng le? Ha? Mairok jesa ya tong twrwng sade, doti ano sade. Ang khe ramno muchung ya diba? Tamo norok himwi de thanglaini hwnwi uansuk tong? Pa. Nongo duniya rok watwi o tamo wngbai khe sai de man. Ha de emne khe horo khe tongthotok singwi tongo. Tamo wngkha ba? Aboni, obono ongkhor hai kisa, o gilni, o kwrwi, o kodro mondro. Wngkha. Thanglai tonglai chwng khoroktham khe tabuk. Wngkha, ni bolok ni balok kha. O, wngkha. Hai hindi hai. Hai rok hindi ang. Tamo lasijak sa. Bon, bon hala nukjaya balok kha hinwi nukjak phai mele kharis thang khe. Bujom khe miya laijak tongo ani buko viewers rok. Bono nukya balok kha hinwi nai phunuk mansa hai. Oi, oro building biyang thangkha sa. Swbai sika kwtal tangnai. O mayo, swrwng swrwngwi thangkha, abo nang khe tamo kaisa korom borok thai tong khwnwi, kobo thai tong kumun. Thanglai gana tabuk. Ano khai ulta karo norok, ang khe ulta no choli tongo, ulta no camera khaima tongo ang khe video. Nahala amtwi rok khe si ban khe. Bokhorok se mihim tong ang khe sika lama se jaga sini gala kha. Oro manwi kaham kaham le rigel rokni. Koi mas pore nwng town o phaisa. Chehra mare katani abo. Sare koi mas pore phai town o. Koi mas wngkha? Onek mas wngkha ang phaiya balok sokha. Nini obo phunukmani kaisa se sijak kha. Tamo. Bazar pai khai ko. Je khaimani khaikhe ani bazar aswkno hasing bai moso simi. Moso bai hasing. Nogo tam nalaikha. Oh, bo moso simi twi jao se bazar tipu. Nole. Bazar ta hanya hai, no bazar kung kung kari kha. Nukliya ta norok. Nukliya ta. Hai, ang kha juta. Kising ma hai khe ma tongwi. Nadi twi bwswk komi kha. Wngkha agi o nok rok kholopjak tongmani joto no ranwi thangkha. Twi kisa se nukjak tong su ayang side o khai. Kiphilwi se tonglai kha chwng bazar ni. Tabuk khai sabi song hani hai Leksom ni bazar o se thangwi ma tonglai jokha sabin jala. O wngkha bridge o bazar o phaimani se bini bagwi mwkhwtwng se nukjak liya phu. Aro se than nangnai phu. Hwnkhe bo koiphel mangsi burung burung nukti phu bo. Hwnkhe ta khe teisa Leksom ni thanglai jokha ta. Ang khe buini logi thangmang thangmang, aphuru kisa, aphuru kisa khainai, buino buino logi rwmang no ani khe nukha hwnkhe tongwi maya ma paio hwnkhe bahai khe rang baio. Tei sana moton liya. Lama lama rogo no video ma khlaio, ang khe dam kom ni camera ba bazar bisingo hapkha hwnkhe ani mobile rok se dai se ma paio. Bag o se hwnkhe ba bazar rogo khe ang video khaijak ya ta. Bazar ni phai sok pai khe tabuk no, bazar ni mwkhwtwng tam tam dup kha himale, mwkhwtwng khe kun se kwrwi hinma hai, sidda no rang khe thang khe no pai phaio, thang khe no pai phaio sana moton liya, hasing oro se 30 taka ni, o swtwi omsasa, o chana muchungma baluk suka mosdeng baja suri akaran bai hinwi ne, mosdeng baja chanai hinwi mono se 50 taka ri paima tubu. Moso 50 taka, hwnkhe oro khe moso guri gorom. Hwnkhe mo hwnkhe tok bwkha bai bwskwi kisa twi phaimani. Yango khe sora. Kun mote se phaisa kadoro, obo se 60 taka ma rio. Yang moso khe to 250 taka. Dam wngmani sana hamliya. Yang shampoo bo 200 taka. Sailap kwrwi kha. Ko. Hwnkhe mo dustbin paper bo ma pai tero, hwnkhe ba 20 taka ni twi phikya. Hwnkhe oro ni se rang pai thangkha, rang hisab khainani moton liya, amswk khe saisa lab kwrwi kha. Lekchom ni bazar chana se hamliya, aswk khe mwkhwtwng rok dam dam wng bai suka. Hwnkhe no nugwi mankha na mwkhwtwng emon kunu kwrwi, obo se bwswk bai thang. Hwnkhe mwkhwtwng rok naibai khe ha kukha khati bai khe tabuk khe mamwi songnani ang start ma khaio nai tei ko. Hwnkhe mono songnani bagwi mosla ready khlai grana tabuk. Ready khlai boksai rwbai kha yango iko. Hwnkhe yang khe mai boksai rwkha. Hwnkhe omo hwnkhe phungni tomato bai wngko tam hinai alu tei wngko suri akran mosdeng baja swnam mani ta. Hwnkhe abono bo ang muthungwi ri rwkha, hwnkhe tabuk oro mui boksajak, tabuk se boksa dorop, hwnkhe khulukliya. Hwnkhe kota hani horni mamwi hai kheno wngjago kha, yang khe mai kwchang bara kisa tiya tongmani. Ani mui munangwi tongkha iko. Tei kisa tongkhaino bwtwi kisa rwinai, bwtwi phwranai, gorom rwui kari rwsinai. Ani mui iko muna bwtwi thang tongkha. Ani o karai ta ulta si, ulta mane kheno yang bisingo hwnkhe jeswk phano hudi kisa kosom do, hwnkhe phiya yang khe kwchwng si iko. Saimanya mo tam bagwi kosom kaidi ang bo saimanya, ani jora tei ang huino naio. To, tini khe bwkha bwskwi de chaisinai bahan kaham se 300 taka kg hinkhe ba obo hinkhe 200 taka hinkhe obo ma chalai sinai bole kaham le sob somoi se chai tongo hinkhe ba amo hinkhe akaio hinkhe obo chanai waisa. Tabuk phano ani mui bwtwi rwnani wngya kho, tei kisa kaham khe moji rwya kho nai, ang kisisa bwtwi rwinai bono off khe rwnai. Hwnkhe ani mui ni chehra nugwi norok thogana haida ma tong, haya khe thoglak hai ma tongo comment khai sabai di. Hwnkhe sap sap thokjak bwkha bwskwi tokni abo bo comment khai sadi. Hwnkhe tini ni bagwi video aswkno, next video twibai hai malai phira norok bai.